Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Pathian a ṭha i kei zong Joshua cauk chimnak caan ṭha a ka pek lengmang i kai lawm. Pathian nih fiannak tete a ka pekmi a um i hlawknak tete a hmumi zong nan um lai tiah ka zumh. Zeicahtiah cun Pathian bia a nungmi si caah hin chimphuanmi tete khi kanmah chimphuan khawhnak ah si loin Pathian nih a chim i nan ca kan caah a herh tiah a ruah caah hin a rak si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Joshua cauk zong hi ka zoh lengmang, study ka tuah i thlacamnak he ka zoh tikah hin zeitluk in dah ka nunnak ah hin thazaang a ka pek ti hi a ka fianter. Caan na neih ahcun Joshua hi rak rel ve law ti ka duh ngaite. I a relmi zong nan um lai i a rel rih lo nan um sual ahcun rak rel ṭhan u law ti ka duh ngai. Thlarau ram i kar kan hlannak ah hin Joshua cauk hi biatak tein a kan cawlcanghpitu, a kan cawmtu Pathian bianung a si. Kan hnu thla nih zarhkhatnak ah ka chimmi cu Joshua a ngan pariat si. Hal cu kan hal hna i lo dah. Ai chingchiahmi nan um lai nain chiah lo zong nan um lai caah khan ti. Kan chim duhmi cu kan lo hma ah hin kan dir ṭhan hrimhrim a herh. Lo hma ah kan dir ṭhan hrimhrim a herh timi kha Joshua ngan pariat chung kan chimmi si. Zei ruangah dah lo hma ah kan dir ṭhan a herh ti ahcun kan lo hma ah hin a tlu thiammi kan si tawn caah a si. Ai chuih khomi kan si tawn caah a si. A ping a pang a lam khotu kan si tawn caah an si. Kan dirhmun kan sining ah hin amah panh loin thil dang kan panh i thil dang kan van banh caan kha a tam tawn caah a si. Cuti kan banh caan, cuti kan pial caan, cuti kan i chuih tikah khan kan hun dir ṭhan a hau. Kan dirhmun te ah, kan lo hma te ah kan dir ṭhan lengmang kha Bawipa nih a duhmi si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Kha hlan deuh ah khan Joshua ngan pakua kha kan chim i a tlangtar ahcun ralring tein timi kan chim. Ralring tein i ralrin kan hau hih. Ralring tein ral kan doh a hau hih. Ralring tein thlarau ram ah kar kan hlan a hau hih. Ralring tein hi vulei i kan nunnak ah hin zumtu hna cu kan ṭhut, kan dir, kan aw, kan ka, kan sining zong in, kan zeizong tein ralring tein kan um a hau hih ti kha kan chimmi si. Le tuchun ah peh ka duhmi cu Joshua ngan pahra a si. Gibeon ah nika a dir. A mak kho taktakmi Joshua ngan pahra a si. Va rel ṭhan hmanh law nan khuaruah har cio lai. Na rel bal rih lo ahcun atu chun ah hin cun va rel ṭhan ti ka duh. Va rel ṭhan hmanh, khuaruahhar taktak Pathian bia, Pathian i rian a ṭuan ning le Pathian i khuaruahhar i a kan cawlcangh pi ning kha a si. Gibeon le Gideon hi kan cawh lo ding ah ka duh ngai. Nan cawh sual lai, kan cawh sual lai ti ka phang. Gideon timi pa cu biaceih bawi, ralbawi pakhat a si kha. Gibeon timi tu hi cu miphun pakhat an si. An khua min zong Gibeon tiah an sak i cu Gibeon pawl cu miṭhawng an si. Cun fiang deuh kan chim ahcun Joshua a hlengtu hna kha an si. Joshua mihlen hmang an rak si le asinain mihlen hmang in Pathian vel thawngin cungah cawimi miphun kha Gibeon tiah an timi hna cu an si ti kha tlawmpal te biahmai ṭia van chim ka duh i Pathian bia kan rel lai. Kan zapi te na dir kho paoh dir si law thlacamnak kan ei hnu ah kan ṭhu te lai. Joshua ngan pahra a hme pakhat in 14 tiang sau nawn te ka rel lai. Jerusalem siangpahrang Adonizedek nih zeitindah Joshua nih Ai kha a lak i Ai khua le a siangpahrang cu Jericho le a siangpahrang a tuah hna bantukin a hrawh cikcek i zeitindah Gibeon khuami hna nih Israel mi hna he remnak an ser i an lak i an um kha a theih tikah a thin a phang ngaingai. Zeicahtiah Gibeon cu siangpahrang khua bantukin khuangan a si ve i Ai khua nakin a ngan deuh i a chung ummi vialte hna cu miṭhawng an si. Cucaah Jerusalem siangpahrang Adonizedek nih Hebron siangpahrang Hoham le Zamut siangpahrang Piram le Lakhit siangpahrang Zafiat le Eklon siangpahrang Debir cu a cah hna i, Ka sinah hung u law ka bawm u, Gibeon cu tu u sih. Joshua le Israel mi hna he remnak a ser caah tiah a ti. Khi tikah Amor mi siangpahrang panga, Jerusalem siangpahrang, Hebron siangpahrang, Jarmuth siangpahrang, Lakhis siangpahrang le Eklon siangpahrang hna nih cun an ralkap kha an pumh hna i an ralkap dihlak he khan Gibeon khua cu a pawng in riahhnawh i hung hranh awkah an hung kal. Cun Gibeon mi hna nih cun Joshua cu Gilgal riahhmun ah cun an hei cah i, Na sal hna cung i na kut kha dor hlah, khulrang in hung law kan khamh law kan bawm tuah. Zeitintiah tlang cungah khua a sami Amor mi siangpahrang vialte kha kanmah doh awkah an i pum, tiah an ti. Cucaah Joshua cu Gilgal in ralkap vialte le miralṭha miṭhawng vialte he tiah an hung kal. Cun Bawipa nih Joshua cu a chawnh i, Ṭih hna hlah, zeitintiah annih cu na kut chungah kan pek cang hna. Anmah lakah na hmaiah a dir khomi pakhat hmanh an um lai lo, tiah a ti. Cucaah Joshua nih zan khuadei le Zan khuadei te kilkal in a hung kal i hlauh saphak in a poh hna. Cun Bawipa nih Israel mi hna hmaiah cun a cawmcaw rawi loin a zamter hna i Gibeon ah cun tampi an thah hna. Beth-horon i hung kainak lam ah cun an dawi hna i Azekah le Makkedah khua tiang an thah lengmang hna. Cun Israel mi hmai i an zam i Beth-horon i hung kainak i an va liam lio ah khin Bawipa nih Azekah tiang vancung in lung nganpipi a thlak hnawh hna i an thi. Israel mi nih nam in an thahmi hna nakin rial in a thimi cu an tam deuh. Bawipa nih Amor mi hna cu Israel mi hna sinah a pek hna ni ah Joshua nih Bawipa kha a chawnh i Israel mi hna mithmuh ah nika Gibeon ah dir peng tuah, cun thlapa nang Aijalon nelrawn ah tiah a ti. Miphun nih khan an ral hna cu phu an hlam hlan tiang nika cu a dir peng i thlapa cu a tang. Mah hihi Jasar cauk ah aa ṭial lo mei? Nika cu vanlaifang ah khin a tang i nikhat pum tluk cu tlak tim loin a um. Cu bantuk ni Bawipa nih minung aw a ngeih ni bantuk kha cu hlan ah siseh, cu hnu ah siseh a um bal lo. Zeitintiah Bawipa nih Israel cu a dohpiak. Hallelujah. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nunnak lamthluan kan zawh tikah hin caan i zat lo hi a tampi. Hika hin kan biafang kan kan meilah cu zeidah si kha busy ka busy tuk kan ti lengmang. Pastor pawl zong hi nan busy tuk nan kan ti le kan busy taktak ko rua ma zeidek. A busy tuk mi khan nan kan chiah vial le kan title ah khin Mr. Busy hei ti phun khin hei um si la. Cucu a lo ngai. Ho cio paoh hi kan busy ngai le. A sullam cu kan i manh lo ngai i Voi tampi cu caan kha i zat loin khan kan um lengmang. Lekha kan nunnak lamthluan ah khan zeiti tein dah caan hi kan hman lai i zeiti tein dah kan cawl kan cangh lai timi te kha a rak biapi tuk i caan a ngeitu pa kan sawm lengmang kha a rak biapi tuk. Caan a ngeitu pa na busy nak ka busy nak life kan nun ah hin caan a ngeitu pa kan sawm lengmang hi a rak biapi tuk. Van ka zul tau. Kai manh lo tuk i caan ngeitu pa Pathian kan sawm. Pathian kha kan sawm peng lai. Keimah zong nih voi tam tuk ka ton cang kai manh lo tuk i Bawipa ka caan hi nangmah nih ka tlaih piak hi keimah nih cun kai tlaih kho lo hi ka van ti tikah hin khuaruahhar in a tlaihnak hi a tam tuk. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu a tepmi tampi nan um lai, a tuahmi tampi nan um cang lai. Caan hi Bawipa ta a si zia kha fiang tein a lang i cu caan cu caan sawhsawh hmanh si loin nika le thlapa tiangin a herh ahcun a kan tlaihpiak. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nika le thlapa tiangin a herh ahcun Bawipa nih a kan tlaihpiak. Le cucu khuaruahhar taktak Pathian. Kan Pathian hi khuaruahhar Pathian dakaw si cu tiah kan ti lengmang mi hi. Nangmah le keimah nih kan teh deuhdeuh tikah cun a tak in a lang lengmang. Joshua bantuk taktak in kan tep kho lo men lai nain nangmah le keimah teh tawk in kan teh lengmang ve mi kha a rak biapi tuk mi si. Nangmah te in na teh mi le keimah te ka teh mi kha a biapi tuk. Khuaruahhar Pathian a sinak hi am kanmah te i kan teh lengmang mi hi a rak biapi taktak mi si. Cucu Joshua le Israel mi hna zong nih an tonmi, Joshua nih a tonmi A tuanbia cu atu na khan kan, kan van relmi ah khan a tling dih cang si kaw. Gibeon a hlan i a rak hlengtu hna kha an kawi ṭha ahcun a cang cang i kha miphun hna kha mi ṭhawng zong an si ve i an umnak khua zong hi khongan a si tiah a ti. Jerusalem hi kha lio ah khan cun Jerusalem cu atu bantuk Jerusalem hi si lo i Bible chan i Jerusalem zong khi si lo i a hlan i Amor mi pawl an rak umnak kammi ram chung i Israel mi an rak luh lio hrawng i Amor mi umnak kha kan khan Jerusalem cu a rak i thok cang a khua cu sihmanhsehlaw a rak ummi cu midang an si. Kha Jerusalem kha lutlai deuh, kha ka hrawng hna cun lutlai deuh, hruaitu deuh a si lai. Cucaah cun an siangpahrang nih Gibeon le Israel mi hna daihnak an tuah kha a theih tikah a thin a hung, a thin zong a phang. Amah te zong in Gibeon kha va tuk awk si ko nain a tu ngam lo, tuk le duh ṭung. Cucaah cun a hawi le a kiangkam i ummi Hebron siangpahrang te hna, Jarmuth siangpahrang te hna, cun Lakhis siangpahrang te hna, siangpahrang a dang pali kha a van i sawm hna i siangpahrang kan ti tikah hin rampi kha ukmi ti lawng khin kan mit ah cuan lo ding si. Kha lio chan ah cun khua pakhat kha siangpahrang uktu paoh kha khuabawi ti in si lo, siangpahrang ti in si ko. Le cucaah cun thongkhat te an si zongah khan an, an khuabawi cu siangpahrang ti an rak si. Cucaah cun khaka khuami paohpaoh kha khuakhat a si ko nain siangpahrang tiah an rak i auh dihnak kha si. Le cutin cun siangpahrang panga kha khuanga i an siangpahrang panga an i fonh i an lung a tling ve. Gibeon pawng ah khan an ra i Gibeon kha hrawh dih an zalh e ti. Gibeon nih a rak i bochan tukmi cu Israel mi hi an si ve cu. Mi nih bochanmi si khi caan ahcun ṭuanvo nganpi um ve ti. Gibeon nih a na sal le hi na kan kaltak lai maw, na kut hi vei ah na kut hi ti sawhsawn chia lai si lo, na kut hi samh law ti a sullam cu na ṭhawnnak kha van samh law hi ral nih an kan nam cang hi, siangpahrang panga bak nih dawhawh tol le cheng an kan ngam cang hi, an kan hrawh cang lai hi, cucaah cun hong kan zuan hnawh ti kha bia an hei cah i Joshua le Israel mi hna an ṭhat ve nak cu an biakam an zulh. Ah kan biakam kan cu ah nang cu a kan hlengtu na si le cai tein in ṭhuan ha seh tiah rak ti khawh si cu ngai ngai te cun ah na kan hlen le vei ah kan kan in bawm lai lo a si kho lo rak ti hna seh law ti khawh ngai ding a si nain an biakam kha an zulh. An biakam an zulh i Bawipa min in bia an i kammi kha an zulh bak i zan khuadei te zan khuadei te bak an kal i Gibeon phanh ding ah khan scholar pawl nih kan chim tikah hin meng 20 le meng 7 ai hlat ti si. Gilgal le Gibeon he mu meng 20 le meng 7 a thaizing tiang hngah ahcun Gibeon kha an hrawh dih cang lai ral pawl nih. Cucaah cun zanlei sang ah an theih i zanlei an theih le cangka in ralkap le vei pawl an i tim i zan khuadei tein kal e ti. Zan khuadei tein kal i arkhuang hrawng si lai cu an va pauh hna i ti he cei tein an ṭhuat hna ti. Hi an i tuk ning le an sining ah hin thil pathum in chim ka duh. Pakhatnak, Joshua hi tutan ah hin ai palh lo. Tuan ahcun voi hnih khengte rak i palh. Pakhatnak, Ai khua kha Bawipa hal loin a rak tukter hna, an sung voikhatnak. An mual a pho. Voihnihnak cu Gibeon pawl nih an hong hlen hna khan Bawipa hal loin e a ti hna. Lamhlat piin kan ra timi kha Judah phung ahcun lamhlat pi an rat ahcun bia an phurh lai i bia nan ceihpi hna lai ti si caah khan Bawipa hal ta lo hi na hi lamhlat pi an ra ma ra lo ti zong kha Bawipa hal ta loin a um e a voi hnihnak hlen a tong. Sihmanhsehlaw tutan ahcun Joshua ai biatak i a muru simi zong kha a tlolh lo. Nangmah le keimah zong hi kan si ve. Zei thil kan tuah lai poah ah hin Bawipa timi a muru kan tlolh lo hi a biapi tuk. Bawipa kan hal ta hi a biapi tuk. A halmi zakhat ah 95 cu kan si ko lai. Hmanhsehlaw biatak tein kan hal kha a rak biapi. Joshua zong ai biatak tuk i hi thil hi Bawipa zeitindah kan ti lai? Hi thil ah hin zeitindah kan cawlcangh ning si lai? Na biakam na min in bia kan i kam cangmi Gibeon pawl bawmh ding ah hin zeitindah kan um lai? Bawipa hal. Joshua nih Bawipa cu a chawnh i ti. Bawipa nih zeitindah ti? Va kal ṭih hna hlah. Na kut chungah kan pek a ti. Hallelujah. Na kut chungah kan pek a ti. Ei Joshua nih e kan i lawm tuk Bawipa ti seh law kilkal ah khan tang peng hna seh law pakpalawng si fawn lai. Bawipa nih bia a kamh le cangka hna in kar hlan an i thok i kilkal ah zan khuadei tein an kal. Nangmah le keimah zong hi Bawipa nih bia a kan kamh hnu ah hin dawh nangmah le keimah kan cawl ve hauh cu. A Bawipa nih bia ka kamh cang le Bawipa nih hnangamnak a ka pek cang lo aw Bawipa nih tlamtlinnak a ka pek cang lo aw ka ṭhut sawh zong a poi lo ka dir sawh zong a poi lo zeihmanh i tel lo zong a poi lo tiin na um chung paoh cu teinak taktak kha a kan hrawm kho lo. Joshua le Israel mi mi ṭhawng hna bantukin zan khuadei te a herh ahcun zan khuadei te an kal i Gibeon ah ral an doh ve kha kan cawn ve ding si. Nihin ah hin ministry tampi kan nei. Ministry pawl hi atu zat chungah cun ka tial khawh dih lai tiah ka ruat i Men ministry ah pazit dah an i tel, nu bu women ministry ah zeizat dah an i tel, youth ministry ah zeizat dah normal in an i tel kho, prayer ministry ah zeizat dah kan i tel kho ti bantuk tete kha kan tial lai i cun OFCM pumhnak thladong pawl kan tuahmi ah sangkip ah ai pummi pazat dah kan si timi pawl kan tial lai. Kha khan nai tel ma tel lo ti kha na rak i check ve lai. Hi ministry pawl ah hin pakhat tal ah kai tel maw timi kha nai check ve lai. Nai tel lo kha vialte ministry raldohnak lawng te cu kan theih ding cu raldohnak lawng te cu thlarau ram ah ral kan dohnak Satan ram bi seh kan ti lengmang nak heh chat tiah kan cawlcanghnak ah nai tel lo ahcun nai tel caan si ko. Kan i tel lai. Her ahcun zan khuadei te te kan kal ve lai. Kil kal in Gibeon tiang te kan kal ve lai. Gibeon ah te raltuk ah kan kal ve lai. Hi ministry an te kai tel ve lai. Hi ministry ah hin a kei cu ka no tuk tiah a ngah ṭung lo. Kei cu ka tar tuk tiah a ngah ṭung lo. A kei cu nu dawh ka si ko cu tiah a ngah ṭung lo. Kei pa pa sawhsawh pe ka si cu pa cu a rian dang tam tuk ka nei tiin a ngah ṭung lo. Bawipa ministry ah pei kan i tel ve, nai tel ve, kai tel ve hauh cu. Kha nunnak te kha Joshua nih a kan chimh cu. Bawipa nih dawh bia a kamh cu teinak kan pek lai a ti. A ṭhu sawh maw ṭhu sawh hlah. Ee a ti le dawh kar hran a thok cu. Hriam he nam he an pok i an choi i zan khuadei te an kal i Bawipa nih teinak a pek hna. Direct in teinak a pe maw? A pe lo. Bawipa sin i na hal. Bawipa sin i kan hal i Bawipa sin i hnangamnak kan nei i Bawipa sin i Amen tiah Amen timi thawngpang te na nun ka nun i kan van te ah khin raltuk kan i thok ding a si. Hallelujah. Voi tampi cu kan hna ngam le zeihmanh kan tuah ti lo. Tutan cu ka thlacam a tlamtling tuk e. Tutan cu ka thlacam a tluang tuk e kan ti. Raltuk kan i thok lai si khakha. Raltuk kan i thok lai si. Joshua le Israel mi hna a muru an pemh cang caah khan a hmasa bik ah Yahweh Pathian hmai an kun i Yahweh Pathian kha an zoh i Yahweh Pathian kha a hmai an kawl i kha a hmai in kawl i a hmai in zoh i biakamnak a pekmi hna rualrual in raltuk ah an i thawh. A herh an ti caah khan zan khuadei te zong an kal i zeitluk in dah an lam a va chiat hnga, zeitluk in dah an lam a va ṭhat lo hnga kan thei lo. Sihmanhsehlaw zan khuadei te an kal i ar khuang ah khan an va tuk hna e ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Nihin ah nangmah le keimah raltuk awk tampi kan nei. Raltuk awk tampi kan nei, taksa ram ah, thinlung ram ah, thlarau ram ah raltuk awk tampi kan nei. Kan ram zoh law ral kan tu cuahmah. Kan miphun zoh law raltuknak tangah kan um cuahmah. Kan sate ah kan tlawngmi a tlawngmi hna nih cun a tlawng ciami hna zong an kan chim tikah hin mitthli a tla tlak lo ṭha si lo cu teh. Na miphun hawi le na nu na pa le u na nau hna kan an tuarmi kan tuarmi khi kan mitthli a tlak lo ṭha lo cu teh. Kan thinlung a suk lo awk ṭha lo cu teh. Khi tuknak hmun ah khin nangmah le keimah ai tel lo phun in na um sual lo ding kha a biapi tuk te. Nina kan chim lengmang, ni ni kan ram i kan tonmi hi Satan he ai pehtlaimi si ah. Ni ni kan tonmi hi Satan he ai pehtlaimi si u le nau hna. Pathian le Satan karlak ah rian hehchet ti kan i cuhnak a si. Ṭhatlonak le ṭhatnak ai cuhmi si. Hi vialte zong ai tel dih. Nangmah pumpak na ram i na tukmi zong ai tel. Na innchungkhar in na tukmi zong ai tel. Na Khrihfabu in na tukmi kan tukmi zong ai tel. Kan miphun ningpi kan tukmi zong hi ai tel u le nau hna. Joshua le Israel min nih zeidah an tuah? Amuru simi Bawipa hmai ah an kun ta. Hallelujah. Nang le kei zong hi Bawipa hmai ah hin kan kun peng a herhmi a si. Kan kun peng a herhmi a si. Bawipa hmai kha kan kawl i Bawipa hmai kan zoh i Bawipa hi tan ah hin tu tan ah hin hi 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 zawn ah hin hi zawn ah hin hi zawn ah hin zeidah na kan chimh duh timi kha pakhatnak ah kan ruah ding si. Pahnihnak ah Pathian nih a chimmi cu keimah hi khuaruahhar Pathian a si ti kha langhter. Hallelujah. Joshua le a ralkap nih an tuk hna tikah caan an i za lo ti kha a fiang cu. Kha lio chan cu kan van theih awkah zei ruangah dah ni, ni sauh kha a hauh ti ahcun zan ah khan i tuk khawh si lo annih cu. Fei le nam le vei in nam in i sawi i dawi i hehchat ti i dawi i i tuk thah si tikah khan zan ah a mui hnu ahcun tuah khawh si ti lo. Cucaah cun niceu lio ah khan an tei hna le tei bak, tei hna lo le tei lo kha si. An van tuk lengmang hna i a fiang komi cu zanlei sang a hung si tikah an tei kho deuh rih hna lo tinak si. An tei ngai ko hna nain an that kho rih hna lo. An dihlak in. Cucaah cun Pathian sinah Joshua nih thla cam i zeiti? Gibeon ah ni Gibeon ah hin dir. Thlapa nang Aijalon ah hin dir a ti. A mak kho tuk. Mak kho taktak. Hi bantuk thlacam zong hi nan thei bal cio dak maw? Ka thei bal lo. A mak kho tuk Joshua thlacam. Nika bak a ti a ceu cu amah mi dir. Caan kan i za lo hi ti si ko. Thlapa nang Aijalon nelrawn ah dir ve. A ralṭhat khunnak hi scholar pakhat nih a ṭialmi a si ngai lai ka timi cu kha hlan deuh ah khan rial lung ngan pipi kha Bawipa nih rian a fial hna le a thlakter hna cu. Rial ngan pipi bak nih a thlak ciammam hna le Israel mi nih nam i an thahmi hna nakin rial nih a tlakmi hna khan tam deuh ti. Rial ngan pipi lung tia tia rial ngan pipi kha chan Pathian nih zeitluk in dah a ṭanpi hna ti hmuh tikah hin ral ṭha taktak in thla a camnak hi si lai tiah scholar pa nih a timi hi ka zumh ngai ve. Sinain kan Pathian hi khuaruahhar a sinak hi hi zawn han a langhnak si ko. Genesis pakhat khi va zoh hmanh. Nang le kei i tel lo bak in khuaruahhar in thil a tuah dih. Khi ka ah khin pastor pawl kan i tel maw? CEBC hna na ai tel mi nan um maw? Genesis pakhat a tuah lio ah khin kan um lai lo. Aho man kan um lo. Nang le kei kan i tel lo. Sihmanhsehlaw zeidah a tuah? A bia ka khat in khan van le vawlei a ser ko cu. Hallelujah. Van a ser, ceunak a ser, muihnak a ser, a cheu dih, rili a ser dih, thilnung vialte a ser dih. Nangmah le keimah zong kha nangmah bantuk keimah bantuk amah muisam keng i ummi kha tlak in a kan ser ko cu. Tlak in. Tlak in a ser i nunnak thaw a pek i a nungmi a kan cang ee ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa sinah lunglawmhnak kan kut beng to usih u le nau hna. Genesis pakhat na rel ah khin na au lengmang lo maw u le nau hna? Va au lengmang. Zeitindah na au lai? Bawipa kai lawm tuk ee. Khuaruahhar Pathian na sinak hi kai lawm tuk ee. Khuaruahhar Pathian na bia ka khat in hme cu van le vawlei na ser dih hi. Hi bantuk Pathian hi khoika dah kan hmuh bal? Hi bantuk Pathian hi khoika dah a um bal? Hi bantuk Pathian na sinak caan ko kai lawm tuk cu. Bible ca khi na fian dih lomi khi Pathian duhnak a si cu. Fiang dih usih law Pathian rianṭuan ning khi fiang dih usih law Pathian hi biaktlak zong si lo kho men cu. Zeicah a thil tuahmi hi cu a tam tuk cu nang nih ruahnak le kei ka ruahnak cu van le vawlei in ai ai hlat e ti. Van cu atu tiang hin zeitluk dah a san ti kha ahohmanh nih an thei kho lo. Ahohmanh nih an thei kho lo. Zeicah a sang tuk cu te. Cu bantuk cu Pathian khuakhan ning le Pathian khuaruah ning le Pathian i thil tuah ning cu si. Rili sen a cheu lio khan kan i tel ṭung lo. Moses le Israel pawl zong an i tel ṭung lo. A kam ah khan pei an ṭah hnik ko kha. Ṭah hamang in pei an um ko kha rili kam ah khan. Ahodah lung chung in ti a chuahter bal? Kan Pathian lawnglawng si a min thangṭhat si ko seh. Minung a ting ruk ting sarih ting riat zingzan in kum 40 chung a cawmtu hodah si kan Pathian si. Menu pakhat hmanh a thleng lo. Zingka hong chuak le mana ṭheuṭheu zan le hong chuak le mimte ṭheuṭheu kum 40 chung Simh lo tein a eiter khotu hna cu kan Pathian si amin thangṭhat si ko seh. Voksa kan ei hmanh ah pei zarh ni khat ni hnih hmanh ah kan kan nih kan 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 celh lo cu. Zarh khat chung zing zan in ei hmanh na cei tak lai, na cei tak lai. A fiang. Hmanhsehlaw nih cu kum 40 chung pei menu thlen lo cu. Kum 40 chung bak simh lo tein eiter khotu hna cu kan Pathian si. Hallelujah. Joshua le Israel mi hna Jordan tiva an kal tik zongah zeiti kha a luang cu amah fur fur i tilian si lio si ci cu a nel a khat dih ti ti kha sihmanhsehlaw tlangbawi nih biakam kuang a phurtu tlangbawi nih an ke an van lam bakin ti cu a cat e ti. Tlangbawi pawl an ke ṭhawn tuk caah ma si hnga? A si lai lo. Tlangbawi pawl kha an ṭhawn tuk caah a si maw? A si lo. Pathian bia, Pathian khuaruahhar Pathian nih kha tilian hmanh kha a phih caah a si. Chim cawk si hnga maw? Profet Elijah nih Kamel tlang ah Baal pawl challenge a tuah hna le Baal prophet pawl pazet dah an si kha pakhat pahnih men an si lo 450 an si. Asirah tlangbawi pawl 400 an si fawn. Challenge tuah hna cu van in mei in a kan lettu paoh hi a nungmi Pathian si lai ti. Baal pawl nih an zali ning in an zariat ning in hehchet ti an lam i an au i an thi pawt cuahmah in an i chun i Baal hong kan let tuah, Baal hong kan let tuah, Baal kan let tuah tiah an ti lengmang nain a let hlei hna lo. Prophet Isaiah nih hin biathiam pah ngaimi, biathiam pah ngai si tiah ka ruat. Elijah hi, sorry, Isaiah si lo, Elijah maw? Elijah. Nan Pathian hi ai hngilh i si hnga maw, ṭhang hna hermi si hnga maw, khuadang hna a ruah lio si sual hnga maw ti a nihsawh men hna cu Elijah nih. Bawipa nih mei in a leh taktak hna cu. Hallelujah. Kan Pathian cu Pathian cu dawkaw si cu. Kan Pathian hi cu Pathian cu si. Scholar tampi nih a bik in liberal scholar pawl nih hi thil hi cu a si kho lai lo an ti caah theologian pakhat Dave Beecher timi pa nih study a tuah ve i vawleicung tuanbia ah hin ni saupi a rak um ko e timi hi a hmuh. American Indian pawl atu kan umnak ram i ummi a phun in cun phun phun nga phun ruk hrawng an tuanbia zoh tikah hin ti chun zan saupi a rak umnak hi an tuanbia a um e ti. A sullam cu Joshua le Israel mi khika i ral tuk lio khi chun si i hika han cun zan si cu kan van theih ding ahcun nitlak le cun zan si cu. Ca cun kha zan kha a sau tuk ti hi Indian phun phun ruk i an tuanbia fiang tein kan hmuh ti. A caan kha an van zoh tikah hin BC 1200 le kum 7 hrawnghrang hi a si e an ti. Cu hrawng cu Joshua chan kha si cu mu. Guatemala i Mayan Indian pawl an tuanbia zong ah hin ti zan saupi kan rak nei bal e timi tuanbia um e ti cu. A kum an van tuak tikah hin Joshua chan he khan a rak i khat. Cun Greek mi tuanbia zong ah hin Greek catial thiam Herodotus nih hin Egypt rak ka rak tlawn lio ah a ti. Egypt ram i ka rak tlawn lio ah hin ni sau tuk ni a sau tuknak caan hi kan rak ngei ko e tiah an ka chimh bal tiah a ṭialmi kan hmuh fawn. Tuluk tuanbia zong ah hin a rak si. Zau siangpahrang timi chan ah hin ni sau taktak hi a rak um e timi kha kan hmuh i an caan kha an van zoh tikah hin BC 1207 hrawnghrang te cio kha a si ti kha fiang tein kan hmuh. Persia tuanbia zongah kan hmuh. Cun Fiji timi khi Pacific Rili tikulh i an tuanbia zongah kan hmuh. Babylon tuanbia zongah hin kan hmuh fawn ti kha. Cun tunai bik ah Israel ram i Beersheba khua i ummi Ben Gurion University ah scientist pathum nih An tuak tikah BC 1207 October ni ni 30 ni hi Joshua nih nika dir tiah Gibeon nika dir Gibeon ah nika dir tiah a timi caan hrawng hi si dawh a si. Zeicahtiah cun khi ni khi a sau tuk ti kha scientist pathum nih an hmuhmi a si. Ulanau na vawlei cung i an tuanbia zongah hin khatete kha a um viar. Kha ruangah khan kan zumh lai ti khi si lo nain Pathian zumhtlak a sinak le khuaruahhar Pathian a sinak kha mi vialte nih kha chan i a ummi mi vialte nih an rak teh ve tinak khi si. Kum thong BC 1200 hrawnghrang tuanbia cu kan theih lomi a va tam tuk rih lai cu. Sihmanhsehlaw kan theih chung hmanh ah hin ni a sau tuk, nitlak lei ummi pawl nih zan a sau tuk tiah an ti caan te kha a um ko ti hi an tuanbia hrimhrim ah hin fiang tuk in a langmi si. Ulenau na cu cha cun hi vawlei nih a timi ah khan si lo kan Pathian hi khuaruahhar Pathian a si e. Hi khuaruahhar Pathian hi pei kan biakmi si cu. Nang le kei kan biakmi hi Pathian sawhsawh si lo cu. Na harnak ka harnak sawhsawh nih khin a kan tei khawhmi phun si lo. Hallelujah. Kan harnak sawhsawh, kan, kan lungtlin lonak sawhsawh, kan lungtlinnak sawhsawh ah khin ai za ding lawng kan si lo. Zeicah? Pathian, a lianngan tukmi Pathian a ngeimi kan si caah, a lianngan tukmi Pathian he a kalmi, a ṭhumi, a dirmi, a cawlcangmi kan si caah, cu Pathian hmai zoh in cun, cu Pathian cuanh in cun a nung ding, a ṭhu ding, a cawlcang ding kha kan si. Joshua nih cucu ai fiang tuk i pei. Gibeon, Gibeon cungah hin nika nang dir tuah. Thlapa nang cu Ireland ah hin dir tuah. Kan ral kan tei hlan lo a ti cu. Nihin ah hin, nihin ah hin u le nau hna, Bawipa caan ṭha ka pe rih. Nihin ah hin caan ṭha ka pe rih, second chance ka pe rih. Bawipa hi dirhmun ah hin kan chungkar hin thlarau lei ah kan i hlawk caan a um nakhnga keimah pumpak zong thlarau lei ah tharchuahnak ka neih nakhnga kan Khrihfabu zong in revival kan neih nakhnga ṭhawngchin kan neih nakhnga caan ṭha kan pe rih. Na ni cu sauter rih ko, na ni maw donghter rih lai ci, na ni maw hi kan kaltak lai ci law nangmah hrimhrim he kan zeizong te na si hi na ni hi kan sauter rih ko tiah kan au caan a si. Nangmah le mei keimah kan au caan si. Kan ram nih luatnak a hmuh nakhnga kan au caan si. Bawipa caan ṭha kan pe rih, kan hong dirpi rih. Ni maw tlakter rih lai ci. Ni maw tlakter rih lai ci kan miphun cungah hin nan i ka hi dir rih seh. Kan Khrihfabu cungah hin nan i ka hi dir rih seh. Kan chungkhar cungah hin nan i ka hi dir rih seh. Kan pumpak cungah hin nan i ka hi dir rih seh tiah nihin hi kan au caan si. Hallelujah. Bawipa sinah kan lunglawmhnak beng tuah usih ula nam. Cu tluk i a makmi Pathian kan nei. Zeiruang ah dah a donghnak pathumnak? Zeiruang ah dah cu tluk i Pathian cu ai phuan i cu hlan i a rak thokmi ah khan kan i tel lo nain atu ah zeiruang ah dah a kan telpi? Teinak hrawm a kan duh caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Teinak hrawm a kan duh caah a si. Ni Gibeon i nika a dirternak chan cu Joshua le Israel mi hna nih teinak ka teinak hi i hrawm ve hna seh ti duh caah si i a hrawmh taktak hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. David nih a fiang tuk i Samuel kuat khat hlei sarih 47 ahcun zeitindah a ti? Zeitintiah vawlei cung dihlak ah hin Israel mi lakah Pathian a um ti kha an hngalh nakhnga le hi aa pummi vialte nih hin vainam le fei in Bawipa khamhnak hi a si lo ti kha an hngalh nakhnga, zeitintiah hi raltuknak cu Bawipa ta a si i nannih cu kan kut chungah pek nan si lai, tiah a ti. Ahodah ti? Goliath le Palestine mi, Israel miphun a do tuah cuahmah mi hna kha an si. David kha hriamnam a nei maw? A nei lo. Lungmil te le chai lawng a nei. Sihmanhsehlaw ahodah a neih? Van le vawlei sertu kan Pathian a nei. Hallelujah. Van le vawlei sertu kan Pathian a nei. Van le vawlei sertu Pathian nih a ka umpi ti kha a fiang. Van le vawlei sertu Pathian nih hin ka hmai ah ka kal kan i ka hnu in a ka dirkam i ka sir in a kal i a cawlcang cuahmah ti kha fiang tuk in a hngalh caah kha min chal in khan a um i kha min kha a chah le kha min kha a au i nang Goliath nang na no lio tein ralkap a tlami raltuk a thiammi pa na hriam le na nam lawng ai bochanmi pa na ṭhawnnak nangmah ṭhawnnak lawng ai bochanmi pa nihin ah hin kan tei lai kan thah lai hi Zeicah kei cu van le vulei sertu pa Pathian he a rami ka si ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. David nih a tei maw? A tei taktak. Zeicah? Van le vulei a sertu, van le vulei a ngeitu, raltuknak a ngeitu Bawipa nih pei teinak a hrawm cu. Joshua zong a rak hrawm cang, David zong a hrawm cang. Nangmah le keimah zong a kan hrawm ve. Lai lei i kan dirhmun le atu kan dirhmun he hei tuak cio hmanh u. Zeitik ah dah homework kan pek te hna lai ti kan Khrihfabu hi. Zeithla Bawipa sinah nai lawmhnak, Bawipa van le vawlei sertu pa Pathian he na teinak, teinak an hrawmmi ṭial tuah tiah homework kan pek te hna lai. Atu zong in i ṭial cia te ko u, ka chim hlan in. Zeicahtiah cun thlarau lei ah hin na fiannak hnga na ṭial ve a hau eh. Mi chimmi lawng nai rin ah hin cun zei pipa kan si lai lo ti cu a fiang tuk cu. Nangmah te nih dawh na ṭial ve le aw Bawipa hi zawn ah hin kai lawm, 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 hi zawn ah hin kai lawm. Kha lio ah khan na ka umpi caah kai lawm tuk, hi lio na umpi caah kai lawm tuk, na ka dirkamh caah kai lawm tuk tiah na ṭial lengmang mi te kha dawh na nun le ka nun ah cun a tangmi si ko cu. Kei zong hi catial ka huam ngai. Midang tluk cu ka si lai lo nain thiam zong ka thiam lo nain catial cu ka huam. Daily ti nifate kan tonmi hi Bawipa sinah catial ka huam. Sermon tawi zong hi ka huam ngai, ka tial lengmang. Zeidah si? Bawipa nih a kan hrawmhmi tete ka tial tikah khin ahodah ai hlawk? Nan i hlawk hlawk lo ka thei lo nain kei cu kai hlawk tuk cu. Ka tial rual rual in kai hlawk tuk. Sermon an chimmi zong hi ka pastor ka hawi le siseh midang nih an chimmi zong hi kai ṭial lengmang. Kai hlawk maw? Ahodah ai hlawk? Ai ṭialmi paoh kan i hlawk cu. Cucu nangmah le keimah zong nih kan tuah ve hau. Lailei kan sining in hei tuak hmanh ra hmanh ra lengmang hmanh ra lengmang hmanh. Pacific Rili hna kan van tan lio kha van tuak hmanh. Zeitluk in dah mi santlai lo kan va si, zeitluk in dah a niammi kan va si, zeitluk in dah a cawlcang kho lo kan si nain atu ah hin atu dirhmun ah hin a kan phatter Bawipa nih khuaruahhar in a kan cawi ning le khuaruahhar Pathian a sining hi dawhaw teinak a kan hrawmnak hmelchunh cu si cu. Hallelujah. Teinak hmelchunh si cu. Khuaring tlang hrawng vanzang tlang hrawng na um lio khan dollar thong khat tho in ti hna seh law thi pe na ngam lai cu, thi pe kan ngam lai cu, hreitlung pe kan i lak lai, kan dawi ko hna lai cu. Zei ah na kan i sawh kan ti lai cu te, na ka nek tuk. A cu lo thlaw bun cun dollar thong khat cu khot ka lak lai, a dollar hmanthlak hmanh ka hmuh bal ṭung lo kan ti lai, kan thah deng hna lai cu. Asinain atu ah hin dollar thongkhat tho tiah ti hna seh law na sian le sian lo lawng si kan nei dih. Cucu pei Bawipa nih teinak a kan hrawmmi hmelchunh cu si cu. Hallelujah. Teinak kan hrawm. Kha a lianngan tukmi Pathian a sinak hi Bawipa nih teinak hrawm a kan duh caah a si. Kan puṭhing Satan hi a ṭhaw ngai ve i zalak in dawh a kan nek cang cu. Zalak in phunzai zong hi a kan bawmh cang, zalak in a kan det khawt cang, zalak in kan leite hi a hman peng cang. Zalak in a kan uahpi cang, zalak in thintawinak a kan bawmh cang. Zalak in mah ca lawng ah ruat ko ruat ko a kan ti peng. Mah zalak in hakkauhnak lamthluan lawng a kan zawhpi, zalak in hin a kan rial dip lengmang. Zalak in hin lung a ṭawm vaivuan in a kan umpi lengmang. Zalak in thlarau lei thathut a kan bawmh lengmang. Enough is enough. a za cang. Amen. Na puṭhing hnu ma na zulh rih lai? Pathian. A lianngan tukmi Pathian sinah ma na ṭan lai maw? Khi na puṭhing mihrokhrawl pa sinah dah na ṭan deuh lai? Nihin ah hin nangmah le keimah kan dir ve hau. U le nau hna, cu nunnak te cu pei fiang hna seh ti kan duh cu. Samsa pa nih cun ka caan hi na kut chungah a um ee ti. Salm 31 15. Ka caan hi na kut chungah a um ti. Ka nunnak zong hi na kut chungah a um. Ka sining vialte zong hi na kut chungah a um. Cu nunnak ah cun zeidah nihin ah hin a kan duh piak? Cu nunnak a kut chung a ummi te ah cun pei keimah hmai ah hin kun peng sehlaw, ka hmai hi zoh peng sehlaw, keimah ah hin i hrim sehlaw, khuaruahhar Pathian ka sinak hi hong ka hngal sehlaw, van le vawlei sertu Pathian ka sinak hi ka hngal sehlaw, Israel mi hna ka rak bawmhmi hna ka rak kalpimi hna vialte kha hngal ṭhan sehlaw, Chinmi vialte ka rak bawmhmi hna kha hngal ṭhan hna sehlaw, an chungkhar tein amah pumpak zong in ka rak bawmh lengmang mi kha hngal ṭhan sehlaw, a nunnak ah hin teinak hrawm ve ning ti a kan duhmi si. Nunnak teinak kan timi hi nizan nai ah kan fale tampi high school a ongmi zong an um, college a dihmi zong an um, master level i a dihmi zong an um. Khatete zong kha teinak an si cu. Khi a kan hrawmtu khi Bawipa a si ti hngalh le hi cu keimah nih ka thiam le ka hngalh le ka teinak ka hmuh ti kha ai dannak tu cu si. Joshua bia le zumtu hna bia ahcun hi teinak a ka hrawmtu hi Bawipa a si. Bawipa min kan thangṭhat, Bawipa nangmah nih dawhawh high school na ka dihter hi, nangmah nih dawhawh college na ka dihter hi, nangmah nih dawhawh master level hna, doctorate level hna na ka dihter hi tiah kan aumi na aumi kha Bawipa Joshua nih a rinhmi Bawipa, Joshua nih ai bochanmi a lianngan tukmi Pathian kan sawmnak hmelchunh an si. Liberal theologian pawl nih hin Gibeon ah nika a dir timi a zum an zum kho lo. Zeidek ai palh le si ko lai an ti a donghnak an timi cu kan Bible ca hi zumh tlak lo check ṭhan lengmang a hau. Kan rel i kan check hnu lawng ah hin zumh tlak le tlak lo hi khiah ding si an ti. Evangelical theologian pakhat nih a lehmi hna cu ka uar ngaimi cu kan Bible ca hi check a hau lo ee ti. Check a haumi cu nangmah tu kha na si ti. Hi na hin na zum maw ti law ka zumh bak. Gibeon ah nika a dir ka zumh bak. Na zumh ve kha a biapi tuk. Kan zumh lo i lungawṭawm hrawhhrang kan um ahcun ahodah check hau deuh Bible ca hi maw nangmah nangmah khan a si. Nangmah le keimah kha kan si lungawṭawm in kan um paoh cun kan Pathian nih hin ai ca ta kho lai la hi vial ca natural law he ai keih lo ah vei ah thil sining he ai keih lo mi si tiah na ti men la. Miracle timi cu thil sining a lontu lengmang pei cu, supernatural timi cu thil sining a lontu lengmang pei cu. Cucu khoika an dah rat? Tam bik cu Pathian sin a rami si cu te. Kan Pathian a lenh ngan zia a langhnak si cu te. Hallelujah. Bawipa Jesuh nun zong khi zoh hme Matthai, Mark, Luke, Johan a khin. Zei hme a tuah lengmang. A zawmi hna me damter ko khi. Kutzeng kezeng vialte me a damter ko hna khi, mitcaw hna me me thah kon a doiter ko hna khi, an mit doiter ko hna khi, a thimi hna pei a thawhter hna kha. Kha bantuk Pathian a ngeimi kan si u le nau hna. Cucaah cun nihin i nangmah nunnak le keimah nunnak ah Thlarau ral a tu mi kan si. Taksa thinlung thlarau ram ah ral a tu cuahmah mi kan si tikah hin Bawipa kan zaangfah. Bawipa na ni hi dirter rih. Gibeon ah nika na rak dirter bantukin khan nihin ah hin dirter rih. Cuticun kan ral hi ka ral hi ka tei ve nakhnga kan chungkhar ral hi ka tei ve nakhnga kan Khrihfabu ral hi kan tei ve nakhnga zumtu hna kan ral hi kan tei ve nakhnga tiah nihin hi kan au caan a si. Joshua le Israel mi hna nih an kan hmuhsak cang. David le Israel mi hna nih an kan hmuhsak cang. Elijah le Israel mi hna nih an kan hmuhsak cang. Zumtu a thong a sang hna nih an kan hmuhsak cang. Kan pi, kan pu, kan u, kan nau hna nih an kan hmuhsak cang. Nanmah, nangmah le keimah lak i a cawlcang cuahmah hna nih tampi an kan hmuhsak cang. Nang le kei zong kan i dang hlei lo. Nihin ah hin Bawipa Gibeon ah nika dirter. Teinak na kan hrawm ṭhan nakhnga, teinak kan co ṭhan nakhnga Gibeon ah hin nika dirter rih ko ti hi kan thlacamnak si ko seh. Cucu nihin kan thawngṭha si, kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.